jañeñe'ẽjeýma ñandivekuéra ko ára, jajepy'amongetami hag̃ua ñahesa'ỹjoko ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Che maitei rory ndéve g̃uarã che angirũ, Ñandejára tanderovasa ha ko reflexión jajapóta ko árape ko ñamohu'ãva jahávo la capítulo 5 del Evangelio de Lucas. Ha ko versículo 36 al 38 pengo omombe'u ñandéve péicha. Omoĩ avei henondepekuéra, refiriéndose a Jesús. Ko ñe'ẽ mbojoja, ko ñe'ẽ mbojoja he'ise la parábola hína, comparación. Avave nomondorói peteĩ ao pyahu omyatyrõ hag̃ua peteĩ itujáva. Upéicha ojapóva ohundi pe ao pyahu, ha upéi ave, pe ao pyahu pehẽngue ndopytaporãmo'ãi pe itujávare. Ha ko'ápe ojapo ótra comparación, dos comparación ojapo, la ao tuja oñemyatyrõ la ao pyahúpe. Ha upéi ótra comparación he'i, Vino pyahu niko noñembohyrúi vino ryru tujápe. Péicha ojejapórõ umi vino ryru osoróne ha oñehundíta. Pe vino ha umi hyru. Vino pyahu oñemoĩ va'erã hyru ipyahúvape. Mba'etépa ko'ápe Jesús la ñanembo'eséva hína? Los fariseokuéra Ñandejára ko ojerure la ñesegui mandamiento la peteĩ una vez al año-nte la ayuno en el día de la expiación. Pero ha'ekuéra oñepyrũve oayuna dos veces a la semana, ocho veces al mes. Ha'ekuéra ojapo el doblepa. Ha ko'ápe Ñandejára ogueru la noticia porã mba'eichaitépa Ñandejára oipota ojapo opaite mba'e. Ko'ápe Jesús okompara hína la Tradición tuja la ao tujáre. Ha la ao tujárndi ñamoĩ la paño ipyahúva, la tela ipyahúva, tuichave osoróta la ao tuja. Ha ipea nokonvenéi he'i. Ha la vino pyahu ñamoĩrõ la vino ryru tujápe, la vino ryrúpy yma kuérogui ojejapo, kavara pirégui ojejapo péa. Ha péa oñemoĩ guive la vino pyahu pya'etei ombotujupa ha ipahápe oñehundi la vino pyahu ha oñehundi la aóva. Ha péa oñehundi las dos cosas. Entonces, en vez que oñehundi pe mba'e tujánte, pono oñehundi upévante ha opyta hag̃ua la ipyahúva, Jesús de alguna manera he'i ko'ápe, mejor ko pe ituja jadescartaiténte, pe tradición tuja jaguerekóva. Ha péva la Jesús ñanembo'esa hína a través de esta lección. Ha'ekuéra hetaiterei la tradición Ñandejára ndojeruréi ndorekói tanta exigencia ha'e los fariseokuéra ha los saduceos ha umi Escribakuéra ojerureháicha, ko'ã Ñandejára ou ñanembo'e mba'eichaitépa ha'e oipota jajapo opaite mba'e. Ha upéva ñañomongetamiénte jahávo káda día, ñañembopyahupaite hag̃ua ha'e oipotahaichaite. Pe téla ipyahúva orresistiháicha, ñande avei jarresisti hag̃uáicha kualkiér situasión oúva. Ñandejára py'aguapy toĩ nendive ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595, 971, 430, 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.